Xyiv fab txhaj tau tub tsoom paus xub liab tsob ntseeg peb zaag lug thaam nuj na. Tsoom pub muab tshua nyob ntawm na yog tes haav tsi tau, tsi tau los sis zoo nkaus nyob rua xuam tau sab Maam Mej xeem Xeeb Mas Kaj. Cov muaj tes haav tsi zoo nkaus hab tsi zoo li na mas twb khaum yog muaj tes sab xyaav kws kaav xyaav kaav ua, cov tes txaub cov txhaj na lug caug huv daim teb na ca kib yog cov fwj vwm ze mees tua dej txiv nauj hauv kib nqus qhua tuaj ncig nyob huv cuab theej. Yog li cov paub meej dua lum lub paam qhuas na mas nyob tsob teb na, yus tsoom pog kwv tij nrug peb mus ncig txug na, coj nrug tus tswv tsev thaam. Los xuab lawm muag tawm peb teb chaws mas lawv txeeb tsau tshuaj tuaj ne, yus xyab ua caag twb, yus twb mus cog thooj lawv na, txoj me muaj tsau tshuaj tuaj muag twb yus cov pej xeem muag twb yus cov tuaj neeg noj me tsi zoo twb yus tes tub tes nyuam ne xeeb thib me. Khi mình biết là ở đây có vườn táo thì mình rất là háo hức và muốn đưa gia đình xuống đây chơi và đặc biệt là Thaum kws paub ntawm na muaj haav tsi tau, mas kuv twb caug cuab theej tuaj ncig hab tua dej txiv. Tau dej txiv tau xaam hlau huv vaam, mas kuv tej me nyuam los sis xyiv faaj, nov yog ib txauj txiv nauj los sis qaab. Vườn táo này thì mình thấy rất là ngon. Tsoom pub muab tshua, thaum moom dej txiv mas twb paub haav tsi no los sis tsi zoo hab tsi tau los sis lug. Yog li cov paub meej dua lum tes khub xyu uas cog tub sw tsob fwb li caam ua mog no peb nrug tis laug Lwm thaam. Nyob zoo tis laug Lwm, ua tsaug koj twb tseg sib txib nrug peb thaam. Tis laug koj khaws paub saib haav tsi no koj cog tsi xyoo twg lug? Cog tau xyoo no tau peb xyoo, tsim no tau peb tsim. Yog li khaws sau txiv no koj twb sau txiv tau puas yog xyoo lawm? Sau tau ob xyoo, vwm tias peb xyoo, xyoo thawj xyoo ni tau tsawg tsawg ni. Tau paub mas yus yog nyob rua tsheeb caab teb chaws tab tsi qhov twg kom tsam tuaj tsau puab me txhwj laag nyob ntawm no li taav ca yus cog tsob txiv no. Qhov ko peb tsheeb caab peb pem qhov kuv lub teb chaws nyob me yog teb chaws nau, nim tsoo ntoo no tsoo txiv no nim yog teb chaws sub ni, tsheeb caab kuv me xyab pam huv tas ua cas yuav tshab teb chaws sub cog no tuaj lub teb chaws no cog ni. Yog li yog thawj xyoo cog hab ntav teb chaws li mas koj muaj kev txhawj tas muaj tias ntshai tas cog lub txiv txheej koob no ni. Hab ko me puab has cog ua daaj duj li lawm, sib thawj cog me twb muaj ntshai hab tab sis ntshai ua tsi tau caag li. Ob xyoo ko los mus ua tsi tau nrhab tsi tau txaj hab tias tsi muaj pam huam me cog tseem puab has nav saj cog li na. Haav tsi no los sis tsi zoo hab nws tsi tau lug mas koj khaws paub saib khub xyu yus cog tsob fwb mas yus ua li cas ua? Tsi yuav tsob fwb tsi tshab mas yus cog ni cog peb Hmoob cog ni tsi khej tsi dua ni yus muaj tshib no tsi yuam no tsi. Koj saib yog khuem neeg tsob fwb dua mas yog lub sib ceeb kws twg? Khuem neeg me tseem yog lub sib ceeb kws tawg paaj ni, tawg paaj ko yog yus saib yog nim muaj maj no yus nrhab tsi tshuaj li, yog tsi muaj maj no nim tseem tib thooj ni tsi khej tsi dua nim tseem tib txi tib sab na. Yog li ib xyoos no yus yuav yuam tsib pes zag hab puas yuav nthuav cov txiv no? Thaum lub sib ceeb tawg tawg paaj ko yuav kev ceeb yuam tsib, lub sij hawm ko me nim tsob txiv nim yuav tsib ni, yuav kev ceeb muaj tsib no tsi yuav tso tsib tias nim txi txiv nim tawg paaj txi txiv zoo. Tsi thaum cog lug txug no no koj saib koj puas ntsib txog qhov khaws neeg twg puas muaj kab mob li? Muaj tej lub sib ceeb nim muaj cov peb hu kaaj, peb teb chaws peb hu kaaj ua dau no txwm ntau, txwm ntau me lub sib ceeb ko me ko txawm yog ntau yam tseeb me ko nrhab paam huam muaj tshuaj yuav tuab ntxwg tshuaj, tshuaj tua kaaj yog txawm no me, ib vim muaj tej zag me kaaj ntau lawm me yuav xaij moog xaij pem xwm tej muaj puab haub puab vij paaj tej puab muaj tshuaj tab sis yuav thab puab thaub coj lug thaiv kaaj ne. Yog lub mus heej tsis tsim txhwm txeej, teeb txwv tej nyaj tsag xauj lus tsis txhauj txwv nas, ntsug ntuj neeg pim yim heev tej zoo. Txiv tauv twb has tseem tau xaij, yog ib nyob tsu huv tej txauj txwv nauj tshaj, hum ntsug caug nyob tsu huv tej zaum chaw qem xuam maam mij. Tus kwv Lwm no nws tuaj twb kaav đầu tư hab kuas muab txaj coj mus muag yooj noob txiv kuam tav coj tau cog rau peb ntawm peb lub xuam maam mej no, nws twb txi tau zoo hab kuas teb chaws twb ua tau hum, muaj qhua hab muaj Hmoob tuaj neeg nyob deb tuaj saib hab tuaj xyuas kawm ceg yeem hab lub sib ceeb dhau mas peb twb muaj tsis huam peb xyeej tshaj nuj mej sawv daws yuav tsum xyaum lub ceeb yeem na, hloov cov ntoo cog coj los cog cov txiv no no kuas sau tau txhais tshav ntau rau cuab theej hab sau tau kev tshaib kev pluag. Rau lub sib ceeb tom qab no cov nuj mej muab tej teb cog pob kws cog nplej tej muab coj hloov cog tej txiv ntoo no no ua kuas tau zoo rau tom qab no hab kuas. Tsoom phooj ywg, cog tau cov txiv tauv txheem kooj mas tsis teem li yog tau noj ho, qhov no tij laug Lwm twb ho tseem qheb qhov rooj taug qhua tuaj ntsis twb xws li tau mus tej txiv no na, yog li cov phooj ywg dua lus, tej txheem kooj twb xws kev xyiv fab dhau tej kheem na mus no peb nrog tij laug tham. Tij laug Lwm kom khaws paub saib qhov no kom qheb qhov rooj taug qhua tsi lub sib ceeb twg. Qheb tau xyaab txug tsaj ob kab peb kab ni lub qaab tsaj, txhooj lub qaab tsaj txug qhov no tau ob lub hlis vim tau ob lub hlis ntau lawm. Yog li cov txiv no mas koj saib ib cim txiv mas yus yuav muag tau pes tsawg lub sib ceeb? Muag tau peb lub hlis ntau li os. Txhooj 12 hlis lawm txug qhov no yog xyaab txug ib hlis yuav taag. Nws tau yog, vim yog tau peb lub hlis ntau. Yog li tij laug, yog qhua tuaj ntsis mas koj sau ib tug nees ho ntau tshaj li? Qhov kawg mas tias yog yus saib tes tuab neeg tes tus kawg, twb pib xwb khuam khuam noj no kuj tsis yuav txaj, cas tuaj noj ne, tab sis yog koj xyaab yuav ntxwg moog tseb mas kuj txaj yuav txaj, ob vaam peb vaam tes ib kis. Tes tuab neeg los muaj muaj txaj no kuj sau ib tug ob vaam tsib txug peb vaam ib tug. Tsi tau qheb qhov rooj los txug hov no mas koj xav yus tog lab muaj nyuag qhov ntau li qhua tuaj ntsis yus lub vaaj? Qhov koj tsi paub, qhov koj tuaj ntau lawm yus suav tsi tsheej na, tab sis yog txug lub tsaj mas peb Hmoob ntsis tsaj dha tsaj los sis ntau mas tuaj coob, tab sis mas yus suav tsi tsheej qhov. Yog li coob pheej ib hnub yog lub sib ceeb no tsaj no yuav muaj pes tsawg pua tus tuab neeg thiab? Mus nyuag pua ib ob puas tus. Tuaj ncig tuaj de txiv noj, yog puab muag mus tsev no mas yus muag ib kis ho ntau li nyaj tshaj thiab? Yus xuas tej mus ob peb yaam, tej cov luj cov yau, luj ces plaub vaam txug tsib vaam, yau ces ob vaam peb vaam tes. Yog li tij laug, kis taug qhua tuaj ncig twb xws li kis muag tej txiv no mas ib xyoos koj cuab theej xov los ho ntau nyaj tshaj thiab? Xuas yog tshwj txaj chib txaj nqe zug mas ib huam taag mas tshuav nyuag tau nyuag pua, 20 pua, 30 pua tes. Yog li no twb yog ib qhov los sis nyaj tshaj los sis lug ka. Nooj mej tsi muaj paam huaj, mas tau ua ke mas twb yog pib ni nplej hab pib tej laug ua nplej ua pob kws mas tau ntau ntxiv tab sis mas yog puab has teb chaws no tsi muaj pem yaam ua ces laab ua ni lawm. Yog li tij laug nrug tej txheem koob ko mas lub sib ceeb tau na, koj lub peev xeeb koj yuav muaj tej paam huaj li tseem ua kuas haav txiv nws zoo dua hab muaj qhua ntau tuaj ncig dua. Maam maam xyaab, qhov no hab nim ua nyob nyob hab ces tsi txhob tau muaj ceeb nyeem, ob peb xyoos yim ua yim muaj ceeb nyeem no, sib vaam yuav tom qab no ua tau zoo. Yog li tij laug xws li pum mas koj haav txiv nws zoo lawm tab sis tsi tau muaj nws kib moog tej mas koj puas xyaab yus yuav qheb thab kib moog los sis muag thab nws txhua yaam tej kuas los tau muaj kua haus nws tau kib taug kuas nws pim dua? Kuv cov txiv no ntau lawm coob lawm, tsi zoo lawm, puab has hu lim twb txawm ntau, yog tom qab no xwb khib tau ntxim nyaj txag ntxim xwb ua tau zoo, sib vaam xwb hnub tom qab no ua tau zoo ntxim cov me kwv tij phooj ywg tuaj ncig. Yog li tij laug ua tsaug koj twb tseem sib ceeb nrug peb thaam, foom koj hab nam ti me yuav tsob fwb tau zoo dua kuas haav txiv no tsi teem li khaws yus nyaj txag xau lus ho kuas ze me nyob tsi tau xab tau nau tej haav txiv nyob hauv peb teb chaws na. Ua tsaug me.